сержант Хмелев. Мы потребуем вашей помощи, жовнеж. На було за цілі збійки дяло. Але моцно замаскувано. Спробуй її якось ознаковувати. Його налот за 10 минут. Дай вам зрадку тego часу. Dobra, przejdę się i zrobię to dla was. Może jakoś skorzystam na tej satymie. Хорошо. Nasze bomby wyczyszą ci drogę. Powodzenia, żołnierzu.